Hello my friends, let's continue our very important course. Let's repeat the expressions from the previous lesson. Ich kann tanzen, ich kann tanzen, I can dance. Ich kann schwimmen, I can swim. Ich kann lesen, I can read. Ich kann spielen, I can play. Ich kann Fußball spielen, I can play football. Ich kann Deutsch sprechen, I can speak German. Ich kann es sagen, I can say it. Ich kann schreiben, I can write. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. I can write in English and Spanish. Ich lese auf Englisch. I read in English. Ich lese auf Deutsch und Englisch. I read in German and English. Well done. Let's start a new lesson. Let's talk about the new infinitive sein. It's to be in English. You will use sein in order to talk about emotions and other conditions. I am sick, angry, tired, etc. Communicate about professions, hobbies, etc. He is a doctor. She is a violinist. Say that you or someone else is, was, will have been or will be. For the first person singular, ich plus sein is ich bin. For the plural, wir plus sein, wir sind. Ich bin reich, I am rich. Ich bin reich, I am rich. Wir sind reich, we are rich. Wir sind reich, we are rich. Ich bin reich. Wir sind reich. Ich bin in Deutschland. I'm in Germany. Ich bin in Deutschland. I am in Germany. Wir sind in Deutschland. We are in Germany. Wir sind in Deutschland. We are in Germany. Ich bin in Deutschland. Wir sind in Deutschland. Mein Name ist Anna. My name is Anna. My name is Anna. Mein Name ist Anna. My name is Anna. Mein Name ist Nick. Mein Name ist Nick. My name is Nick. Mein Name ist Nick. My name is Nick. Mein Name ist Anna. Mein Name ist Nick. Ich bin Paul. I'm Paul. Ich bin Paul. I'm Paul. Ich bin Monika. I'm Monika. Ich bin Monika. I'm Monika. Ich bin Paul. Ich bin Monika. Jahre alt. Years old. Jahre alt. Years old. Ich bin 20 Jahre alt. Ich bin 20 Jahre alt. I'm 20 years old. Ich bin 20 Jahre alt. I'm 20 years old. Jahre alt. Ich bin 20 Jahre alt. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin 30 Jahre alt. I'm 30 years old. Ich bin 30 Jahre alt. I'm 30 years old. Ich bin 40 Jahre alt. Ich bin 40 Jahre alt. I'm 40 years old. Ich bin 40 Jahre alt. I'm 40 years old. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin 40 Jahre alt. Ich bin 50 Jahre alt. Ich bin 50 Jahre alt. I'm 50 years old. Ich bin 50 Jahre alt. I'm 50 years old. Ich bin 60 Jahre alt. Ich bin 60 Jahre alt. I'm 60 years old. Ich bin 60 Jahre alt. I'm 60 years old. Ich bin 50 Jahre alt. Ich bin 60 Jahre alt.
Ich bin Lehrer. Ich bin Lehrer. I am a teacher, male. Ich bin Lehrer. I am a teacher, male. Ich bin Lehrerin. Ich bin Lehrerin. I am a teacher, female. Ich bin Lehrerin. I am a teacher, female. Ich bin Lehrer. Ich bin Lehrerin. Ich bin Student. Ich bin Student. I am a student, male. Ich bin Student. I am a student, male. Ich bin Studentin. Ich bin Studentin. I am a student, female. Ich bin Studentin. I am a student, female. Ich bin Student. Ich bin Studentin. Ich bin Manager. Ich bin Manager. I am a manager, male. Ich bin Manager. I am a manager, male. Ich bin Managerin. Ich bin Managerin. I am a manager, female. Ich bin Managerin. I am a manager, female. Ich bin Manager. Ich bin Managerin. Nice job, my friends. Let's repeat all the new words and expressions. Ich bin reich. Ich bin reich. I am rich. Wir sind reich. Wir sind reich. We are rich. Ich bin in Deutschland. Ich bin in Deutschland. I am in Germany. Wir sind in Deutschland. Wir sind in Deutschland. We are in Germany. Mein Name ist Anna. Mein Name ist Anna. My name is Anna. Mein Name ist Nick. Mein Name ist Nick. My name is Nick. Ich bin Paul. Ich bin Paul. I am Paul. Ich bin Monika. Ich bin Monika. I am Monika. Jahre alt. Jahre alt. Years old. Ich bin 20 Jahre alt. Ich bin 20 Jahre alt. I am 20 years old. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin 30 Jahre alt. I am 30 years old. Ich bin 40 Jahre alt. Ich bin 40 Jahre alt. I am 40 years old. Ich bin 50 Jahre alt. Ich bin 50 Jahre alt. I am 50 years old. Ich bin 60 Jahre alt. Ich bin 60 Jahre alt. I am 60 years old. Ich bin Lehrer. Ich bin Lehrer. I am a teacher, male. Ich bin Lehrerin. Ich bin Lehrerin. I am a teacher, female. Ich bin Student. Ich bin Student. I am a student, male. Ich bin Studentin. Ich bin Studentin. I am a student, female. Ich bin Manager. Ich bin Manager. I am a manager, male. Ich bin Managerin. Ich bin Managerin. I am a manager, female. My friends, I am so proud of you. Don't worry if you misunderstood something. You can always listen to this playlist again. Thank you. Hope to see you next time. Goodbye.